Good morning, my people. This morning, I no get where I dey go. So now, say make I just do video, my people. Mother-in-law saga for social media. Eh? Mother-in-law saga. Mother-in-law gbege. Mother-in-law gbege. Mother-in-law saga, my people. Now, good morning. Una good morning, oh. No be small thing, oh. Mother-in-law saga. Una good morning. My lovers, make una dey share my video. Make una dey share my video. My giveaway na tomorrow. My lovers, my giveaway na tomorrow. Make una dey share my video. Make una dey share yo. Eh? My beautiful people, una good morning. Una good morning, oh. Yesterday, I no fit come again the night yesterday. Now I say make I come this morning, as I no get wetin I dey do. As they say, they be obey way. Facebook na work before, oh. No be say they no know. But they dey call themselves obey way. Ave manigbe ma oko. Good morning, good morning. Please put love and like. Put love and like for this video. Share for me. Your love and like is very important. Your love and like is very important, though. Be putting love, be putting like, be putting love, be putting like. Which kind of effect be this one wey dey block my face? I why effect in I? E just dey block my face, so e no let me remove again. I bin wan remove the effect. E no let me remove again. Just dey block my face. Which kind effect be this? Facebook, bring back our guests. We need our old effect. So, my lovely people, make una come see, oh, some people. Esther, you just dey insult me for nothing. Why you say I dey insult you, Romy Grace? Because I see you when you dey comment for Rita place, dey insult me now, Romy Grace. I see you when you dey insult me for Rita place. Now, because I say na fake account, now you take dey do bad. I for deal with you. This year, I no gree for anybody, oh, this year. I no gree for anybody this year. This new year wey we dey so. Because I come see am now say this social media, give them wetin they give you, no form pouch. Because at the end of the day, na money na dem take am take cash out. Na money na dem use am take cash out. Anybody wey bully you, anybody wey talk to you anyhow, talk to am. But anything wey they call you, call them back. At the end of the day, at the end of the day, na money na dem dey find. Abeg, make una put love and like, make una share this video. At the end of the day, na money na dem dey find. Because they no just attack you for no reason. Na this social media now for see say somebody go dey saga you, e go dey lie for your head. E go say make you no talk, oh. If you just talk, e go beat you. Like say e go fit come your house, come beat you. No be juju be that. Na only this social media na me for see am. Wetin dem dey give person, dem no go fit take am, oh. Wetin dem dey give person, dem dey lie on top. Na only this social media na me for see am, my people. Wetin dem dey give you, dem no go take am. Dem go give you, oh. Call you different name. Wetin no dey your body, dem say e dey your body. If you dey tell them, e go dey pain them. Dem dey cry. If you dey tell them, e go dey pain them. Dem go dey cry put. But wetin dem dey give you, dem no go fit take am. No be juju be that. No be juju be that, my people. That one wey be, that one wey use kpekus take pay to madam. He say na the way take drive Kate enter house, na so e go take drive me enter house. Na Kate just decide to stop. No be say she drive Kate enter house. Kate beat am. Kate beat am hands down for the saga wey Kate follow am do. E lie. E lie for Kate head. The same way wey e lie for my head. He say I get, he say she get heart problem. She say she get, wetin they call am, oh, person wey dey sick cause vice. He say all those things. Na those kind lie lie na e put for Kate head, wey Kate go carry widows wey wear black. Iyan na mo bogbe. Me, I no dey carry juju for anybody. My mouth dey for me to debunk All the lie wey dem dey lie for social media. My mouth dey with me. Good morning, Sule. Thank you so much. Please put love and like for this video. Abeg, make una help me share am. My mouth dey with me to debunk am. I no carry swear. Me go carry my money, go give ojuju, swear for this person, e lie for my head. I no dey do am. I be Christian. I get my mouth to take talk. I get my mouth to take talk. So that one wey come dey talk, you no see Kate now. Kate don enter house. Who tell you say Kate enter house? Kate is doing well better than you. Kate followers na organic. The video wey Kate dey put for Facebook na organic viewer. Your own, you dey buy viewer, you dey buy followers. You see your life. You say me, I no dey get viewer. Who tell you say me, I no dey get viewer? I dey get viewer. Na only live video na my views no dey go. And the more I dey do live video, and I don dey do live video almost all the time, the more my viewer go dey increase. The more my viewer go dey increase, the more my viewer go dey increase. Because the more you do live video, that's why I dey beg my lovers. If you love me, always put love and like. Put love and like, because that love and like wey you dey put, e go make the video dey go far. That love and like. Wetin you no be, all these evil people, they will want change you. They will want make you do wetin you no want do. Na their way be that. They will want make you do wetin you no want do. As e come out, come dey lie. Esther, you do this. Esther, you do that. Esther, you do that. At the end of the day, e go come push you. She was expecting say me go go carry ojuju for her. All the lie wey lie. Me, I no dey carry ojuju o. I go come and come debunk am with the truth. And which I did. I'm so happy. My family is proud of me. My husband family is proud of me. My friends is proud of me. Even my haters sef, they are proud of me. Say, "Eh, Esther, why I think being very ana?" So te vena ilanyagbe. Day before yesterday, they no sleep. Only me one Oduga. Only me one Oduga. Only me one Oduga. Igbiyan hands down. Igbiyan hands down. So this German first lady and her husband, no be like I beat them well well before they come dey cry. Iyo, ogun ogbeli vie Rita, ogun ogbeli vie Rita, Erita ya mu vie yo to. Oti yege, what we yet yoro ogyoba. Oti ogya mu yo to. Before he come dey cry, dey swear for his sister children, Rita children. No be am meet am like that. He come dey lie. He say me, I insult am for the how many years? My people, una see where for insult Ogionba Iyore for how many years? Make una dey put love and like na beg. I no dey see una love and like. Una see where for insult Iyore for how many years? No be when you come dey insult Edo mothers, no be I come outside when I do the video, make I play the video for una. Every evil plan against me and my household, back to sender. Back to sender. I no dey look for trouble. I dey suffer, dey create my content, and my content na dey pain them for inside. Good morning, Oritero no let Kate come back for you. No man, me, my sister. If Kate come back, agbewu. Kate na inmate. Forget say me and Kate get saga wey we never finish o. No be say saga as in I don already go petition am for Nigeria. Kate go reach out to me, find how she go take settle the matter with Nigeria police. But trust him, Kate, Ogberita is a gberita, gberita, gberita. Who never beat Rita for this Facebook? E no dey. Nobody wey never beat am. Because the kind saga wey dey do, e go push you do wetin you not supposed to do. Una see the way e come dey lie yesterday, come dey lie for my head. If to say I no fit, day before yesterday, he say different lie wey come dey talk. E too many. Why can't you just do normal saga? Why we saga ni ya mo be to gbuwe? A ogi oba no to tie bo ni vi me no si vi me gbe. A ogi oba Rita Kokobiri. A ogi oba Iyore no ogi oba odo tie bo no ogi vi me. God forbid. God forbid. It is a Iyore ado mo bo gbe iwo Rita me do lawa. Ye ya lawa e. When ya gba gbe we ya gbiju o me ti we mi ropa. They beat your mama. Me anybody go try am the way they take do your mama for social media. That person, Unless say dem no get family house for Benin. Unless say dem be, how dem dey call them, how the era agaro wa ni avuera muladian wugo to wuwa ni. Avue ladian gboloko, avue le ladian. But Rita Kokobiri no fit do anything. E no fit do anything. Almighty wey mi rokpa. Me wey no even near her, no do anything, come dey lie. Esther dey find my trouble. Esther dey find my trouble. Me, thank God say people dey, people see am say, I no even near her. Thank God. People come even dey write am for the platform say, "Eh, Esther no even near you o." E don see dey carry German First Lady matter now. German First Lady, owa we to oge yo wo ngwa ya mu ebo gbe. But e me mu ebo o. Because I see say German First Lady don go carry swear now. E wan go swear for Precious Meg. Because Precious Meg now only wa we la o. Another person matter, you go just carry and put for head. We know say this one na family matter. German First Lady and im mother-in-law, they go settle. They go must settle. I'm telling you, they go must settle because na him wife, na his son wife. If they settle, e go value and pass una wey dey carry the matter put for head. They go must settle. Family matter, e get as they take dey talk put. No be say you just come, you just carry the matter, you say you dey join the wife, you just dey lie for the mother head, or you say you dey join the mother, you dey lie for the daughter-in-law head. E no good. Kere kere aya gun aye mere. Because at the end of the day, German First Lady mother-in-law, he still love his son wife, no matter what, because na he born four children. Four children. Four children, na he born for am. Una wey dey carry the matter, carry am put for una head. Ohia bu wanye. Ohia bu wanye, because they go definitely settle. We all know the truth. No matter wetin German First Lady do his son, he no get right to insult him mama. He no get right to say he no be mama. Mama na mama, no matter what. You understand? So, una wey just dey carry the matter put for head, or no matter wetin e pikin still do e mama, e na e pikin, e no come use it onto e pikin na. E no come use una turn to e pikin. Now you carry person matter, you put for head. See now, German First Lady don go carry swear. E don go swear for Precious Meg. Na so Precious Meg take dey carry people matter o. That time wey Monica dey saga me, na so Precious Meg go go there. Na so e go go there, go go dey comment, e go dey go dey find trouble. You know, e no dey just come and just start im own saga with person, na other person. Na Precious Meg dey always dey stand. E no go, Precious Meg, this one na new year. If you wan do saga, no go dey stay under people saga wey don already start. You go just come out, you just saga the person direct. They will know whether na you find trouble or na the person find your trouble. No dey always dey enter inside people saga. You go come chook your body inside. You go come chook your body inside. Na so you dey always dey do am. You see the way Enogie just come out, e just carry the saga, use am turn to e own. We go know say na Enogie na e carry the saga, use am turn to e own. We all know say Enogie dey saga German First Lady because of money, because of viewer. Na Enogie dey do am. No be say e love German First Lady husband pass im own mama. No. Okay, my love. Bye bye. No be say because of say e love German First Lady mama, mother-in-law pass im own mama. Enogie love im mama pass mother-in-law. And mother-in-law love his son pass Enogie, no matter the quarrel wey dey ground. Mo dey talk the thing as e be. Mo na leave those family alone, they go settle. Wa be timune rekere, wa be ewe, because of esu wa gbe. If person dey talk put the way una dey talk put for person, you know, una go dey cry for two eye. But if una dey talk person, yo, una no dey know when to stop. If una never carry juju enter house, una no dey know when to stop. This woman wey dey here, he love his son, na his first son. I think his only son wey mother-in-law get. Na be this boy, because they say na three children, two girls, one boy. I go come love you when you dey join am beat him pikin pass him own pikin. Wasukwanike, wasukwanike, wasukwanike. I go come love una pass im own pikin. It's not possible. Abeg, make una love this, make una love and like this video. Make una love and like this video. Love and like this video. Uromi Grace say, "Esther, take things easy." I go take am easy o. If you go insult me for anywhere, I dey see your comments. And if you come my platform, even mwe boni gbue werigbe. Even for Bible, even for Bible, e dey Bible say anybody wey come for you, wey insult you, insult am back. Pastor, church wey I dey go, Omega Fire Ministry, now I dey go. My pastor, if you insult am, he go still insult you. He go keep Bible for one place. You go keep Bible for one place. All the mwe boni werigbe, werigbe. Na so wey e be. Ovie na ka ven ka voma. My people, abeg, make una put love and like for this video. Make una help me share am, abeg. Ovie na ka ven ka voma. You understand me so? Na so I no get work. Na so I no do this one. Person wey dey talk say I no get work, I go fit feed am for 1 year. No be say na maths. I no get work. I dey use beinded Ausweis. I dey use this one. You just dey lie. You think say me, oh, you come push me. I come go give my money to juju person. I no go fit give my money to juju. You wey you dey put red dead so, eh? I go block you. Emi no bow here me with that gbonwe. I go block you. You wey you dey put red dead. I know say you be my hater. I go block you at the end of the day. I go, if you dey block your hater, good people, your lovers go dey come, they come dey support you, they come dey love you because you know, they know say you dey talk true. Good morning, Ameze Imade. Thank you so much. Please share the video. You understand? If you dey delete all those evil people, you dey block them, you dey comot them. Good people go dey come, they come dey support you, they come dey help you. Please love and like this video for me. I beg. Love and like this video for me. Mother-in-law, tell them make they no dey swear for your pikin again. Tell them, no where they for no dey quarrel. Mother and pikin dey quarrel. Have a settle. All of them dey swear for your pikin. You dey happy. Say that they join you. They no dey join you. That they use you, they make money. Then you use your pikin, they make money. Mother-in-law. I'm telling you, your wife, your pikin wife, he love you. He love you. Na make am born four children for your son. Your son na nobody before. He no get anything. Today, he don get something. Today, he don get something. No carry Omega come your saga. Who be this one? Wetin dey worry you now? Go gbo house wa. Why you dey talk say no carry Omega come your saga? Abi we, our pastor no dey do saga for social media. Go try am if you no saga, you dey craze. Dey gullible. Who me me ah? Abeg comot for here. God punish you. I delete your comment. If you comment again, I go block you. You no dey do saga. You dey do now, but no dey find trouble. If you want come, come say you want come because say no dey talk to you. You want come, e go give out to you woto woto. Yeah. Which one be which level? You understand? You dey feel me so? Mother-in-law, please, guys, share this video. I want me go reach mother-in-law, huh? Mother-in-law, the one wey dey talk say, "I love you, mama. I love you. I love." He no love you, mama. He dey use you dey find social media money. He dey use you dey find social media money. Good morning, Faith. Oh, good morning. Thanks for joining. May I put your for here? Mama, he no love you. He no love you. They use you dey find social media money. They use you dey find social media money. He no love you. Go settle with your pikin. And mother-in-law son, Kevin, Papa Kevin. Papa Kevin, how many times I call you? I know you love your wife. You are a good man. You be like my husband. My husband, he go take any bullet for me. He go do anything for me. No want me anybody talk to me. And so you be for your wife. And those kind men, they are real men. They are real men. Any man wey dey join a wife, wey dey support a wife, he don't want me anybody. The fact that some people are insulting her son is enough for her to stop the expecting her to come out and thank people that is supporting her. Yes, so mother-in-law, dem dey use you make money o. No mind the mother-in-law. No mind them. This matter, I no join mother-in-law. I no join the son. I no join the wife. I no join any of them. This one na family matter. Nowhere dem for no dey quarrel. Even mother and pikin no dey quarrel. Your own mama sef, e go dey quarrel you. Your own mama. Na today. Even sister and sister, if dem dey quarrel. Sometimes, wetin dem dey tell each other, e pass wetin mother-in-law dey tell e wife, e daughter-in-law. Sometimes, sister and sister, some sisters wey dem dey quarrel today, dem go dey insult each other. Wetin dem dey tell each other, una wey dey watch me so, una know say na true na I dey talk. You understand? Una know say na true na I dey talk. German First Lady, wa amwe bogbe no riri, no riri mu oge nyawe. Because e no get where dem for no dey quarrel. Make una share this, make una put love and like, make this video for go. Una no dey put love and like. Please love and like this video. Love and like this video. Mother-in-law, no dey thank them again. Make dem dey swear for your only son. No matter what, oh, na your son. No dey happy for them again. Beg them make dem rest. Ni ya imwe bogbo viwe. Ni ya ga imwe bogbo viwe. Your daughter-in-law. Forget wetin happen. You understand? Forget. Dem dey use una dey cash out. Dem no love you the way your son love you. Me, I know say you no also love them the way you love your son. No matter say the wahala dey, una dey quarrel. No mother wey no dey quarrel with the pikin. No father wey no dey quarrel with the pikin. Make una put love and like for this video, good people. No matter, dem dey put fire, dey put fire, dey put fire. I join mother-in-law. I join Papa Kevin. I join this one. Na money una dey use am fine. Wetin una know say dem no go do una, una no dey do am to people mama, people family again. Make una no dey do am to people mama, people family again, because make una fear God because of social media. Ego, eguje. Una go see through. Una no go talk am. Fine, say dem dey quarrel. If una talk put small, una go still rest. Una no gree rest again. Una no go gree rest again. Mother-in-law, no dey let dem dey swear for your grandchildren again o, because some video wey dem dey say, wey dem dey do, it's not good, it's not encouraging. One just come out. He say, Mama Kevin children, na so dem go do, na so dem go do. Back to una, una no dey quarrel. Unless say una family, una no dey quarrel, na that swear go go to them. If una dey quarrel with una mama, una mother-in-law, una go still settle. That curse no go go to Papa Kevin children. E no go go to Mama Kevin children. Madam, lawa. Lawa, ya TV we. Mama Kevin also enter house because na you be wife. I know say you don patient enough. Mother-in-law don still patient enough. Make una carry una matter enter house before the people wey una better pass, dem come dey use una matter take dey talk for social media. Thank you, Jesus. Good morning, big sister. Eat all your and your children. Amen. God bless you too and your children. Thank you so much. You understand? All of them wey just come out like mad people. All na money. All na money. Happy weekend. Friday, Nagozi. Thank you so much. Friday Orobosa. Orobo. Thank you so much. Please put love and like on this video. Na their way o. Wey dem dey beat me now for social media, dey call me different, different name. Wetin dem dey call me, I no wan know too. I know why the way they call their head smelly kpekus. They don lick my kpekus. The way they call their husband small cassava. They don see my husband cassava say e small. Na their way be that o. They go just come out, dey destroy another person, take dey chop. You wey dey destroy another person, your own worst, your own full your body. Your own worst, you no even get happiness. Happiness is far from your own, you and your family. Happiness dey far from you and your family. But na people own, na you take dey chop. Na you take dey chop. You no get one happiness, no peace, No peace. Na even only you want. See Rita Kokobiri dey wash. Rita Kokobiri dey wash. You no come with fake account today. I don delete all your fake account, Rita Kokobiri. I don delete all your fake accounts. Na Esther dey run now. E dey use the real account dey wash. I don delete all your fake accounts. Wey take dey wash me. Wey take dey comment. I don delete all the fake accounts. I don block all of them. If you be content creator, anybody, any live video presenter use fake account take come. You know how you will take delete, you know how una take dey block them. Una go block them. Not your block am direct. You will block am say if you open another fake account, you use am take come from the same phone. E no go fit comment. E no go fit do anything. E no go fit see. You go block them like that. Na so they take dey do them. Na so the one thing I know, mama, your wife can never love you like your mother. Yes, your wife can never love you like your mother. I know that one. I know that one. But if you look that one, if you look that one, my brother, you yourself, you no go fit love your wife. It's very good for a man to love his wife more than the mother, so that the wife go fit take care of his children well, because his mother don live his own life with his papa, use am take take care of his children. Na man wey love his wife, na dem dey train up good children for the society. Man wey love his wife unconditionally, na dey train the children to be a better person in the future in the society. You cannot love your mother more than your wife, because no be your mama dey give you kpekus. Na only if your mama na dey give you kpekus, na you go love your mama pass. Na you go love your mama pass your wife. Those of una wey dey knack una mama, because you no go fit tell me say your own wife, wey una dey do aloko miemie together, you come love your mama pass am. You can love your mother, but your mother love cannot pass your wife. I'm telling you, love your mother, care for her, respect her, give her what she need, buy her car, build house for her. That is the love you can show to your own mother. Mother love get boundary, because if you over love your mother pass your wife, that be say you dey knack your mama. Why you go dey knack your mama? No be abomination be that? Why you go dey knack your own mother? Na abomination be that. You cannot tell me say because of say I love my mother so much, my mother no get boundary for my side. I love my mother. No fit stay without sending my mother money. I love my mother. I go buy car for my mama. I love my mother. I go buy clothes for my mama. I love my mother. I go respect my mama. Say because of say I love my mother, e go come say make I no love my husband. Make I leave my husband. Make I no let my husband stay, make God I take off my children. Say because of say I love my mother so much, say my mother no love my mother, love my husband. I can't drive my husband for because of my mother. I no go fit try am. I no go fit try am. Then I no go let my mother enter my house again. I go dey send her money for her house. Because the time wey they born us, nobody come in between him and my father. He and my father, they love each other, and I make them fit train me when I be woman today. So why my mother come come in between me and my husband? Why my mother? If your mother truly love you, the same love wey you love her back, your mother will never let you have problem with your husband. If your mother truly love you, he will always want to make peace. He no go always dey take any matter wey concern your husband. He go always get forgiving heart for your husband. If your mother love you. Hello? Hello. Hello, Auntie. Good morning. Oh. Good morning, my sister. Good morning, ma. Good morning, my sister. Good morning. Good morning. Yes. I just dey hear wetin you dey talk about, sis, concerning German First Lady and the husband mama. Yes. But you know say sometimes this love wey we dey talk about, no be love wey we get for our neighbor get for our mother, no be supposed to still get for his wife. Love dey different. Dem dey see love of mother. Dem dey see love wey dem dey give my wife. Dem dey see love wey dem dey give children. You understand? Different, different love dem dey see. Yes. Can you stop noisy, please? You understand me? I dey understand you, my sister. The love wey this guy supposed to give to him mother, no be he wan give to him wife. I don't know the reason why wife don't want make this man dey contact with the mama. Why? No matter what. Okay, everybody dey follow the mother, dey quarrel. Some people dey follow the mother, dey quarrel, say the mother, he carry him pikin come out, dey beat all those things. If the mama, this guy settle with this mama, I don't believe say all those things go dey happen. I dey hear you dey talk now. Why e go be say German first lady no allow this guy dey greet him mama? My sister, you no hear the video wey they talk. Why no, if na you, according to wetin German first lady talk, the mama say make the husband leave am with four children, say like over a dead body, he no go gree make him marry am. Yes, good morning, Cooking with Barrister. Good morning, thanks for joining. Mona pull over, like Mona share this video. So if na you, my sister, the mother wan scatter your home, man wey you don born four children for, you go tell her make he stay away from the mother now. But as German first lady no take do am well, e for still do that fast distance. You understand? E for still do that fast distance, that is, e no go just cut him mama off. E go say, "Well, ya tie, ya mu, ye ko nwa," you pretend follow am. But if you say they come your house, you no go let am come. I no like wetin, if na so e take happen, that mama, that woman when he born that guy, he no do am well. Okay. Woman when he born, Make he leave his children, make he go stay with who? Make he leave his children. But they talk true, oh. You know say some mother be like that. Some mother be like, they go say this wife over a dead body, his son no go marry her. Eh? Uh-huh. Where they see that one? Uh-huh. Not be I dey talk, so I don see all the video wey they watch, wey they do. The mother-in-law say he no go marry the woman, he no go let her marry the woman after four children. So that one no go fit possible. Me, I know of one woman. Me, I know of one woman. Me, I know of one woman wey come talk to me for this social media. May I explain this one quick? May you listen. This woman, the woman first dey this abroad. He don get houses, okay? So he come marry this man. Be that say the man new enter abroad. So the mother of the lady come say he wan come chop his daughter money. At the end of the day, no be so. Even the guy wey new enter abroad, so he don first get property for Nigeria. So him mama come dey vex say na because of money, na he come marry his daughter. Meanwhile, na lie o. Him mother come hate that woman, hate that guy for long. He come dey swear for the guy. At the end of the day, no be only the mother o, even the sister of the lady so, wey first dey give money for Nigeria, they come dey brainwash their mother for Nigeria against the man, say they chop their sister money. Meanwhile, na lie o. Na lie, but they no want make that their sister ever marry before. I don't know whether you understand. So I come marry now, they come hate the guy. They come do everything. Nothing wey they no do to scatter the guy and the guy and the woman with their sister. So that make their sister for just dey carry money, dey give only them. They no know say abroad be say, if you never marry, you dey see money well well pass if you marry. They come feel say na because of the marry wey marry, na im make them no dey send, na im make her no dey send money go give them like before. Na so the mother. So say, you know wetin that lady do? Because she love the mother so much, eh? He come dey send money, dey still give him mother, but he no come dey talk to the mother for phone. The mother come tire. He no come dey hear from him pikin again, but he still dey send money every month. So say the mother come confess say na the rest children, na im dey tell am wetin he go do, the way he go take fight he pikin, him husband, the way he go take do everything. He come see say na those one na be bad person. This old woman come dey confess, dey beg the woman, the daughter husband say make he abeg, make he forgive am. Wetin he do am for many years. Say as he do am reach, If na some men, e go stop their wife make e no dey send money go give him mama. But e come still dey send money, but him daughter no gree carry phone dey call him mama again. You see? But at the end of the day, na that same man wey that woman talk say e no go, e wan come chop him daughter money. Na him the woman come carry say na him be the best in-law. Where e for dey pray for him children, na him for dey pray for that man. Because na him siblings, na him be one may be say make dem scatter the marriage. Dem get their own marriage o, dem get their own marriage house, but dem feel say na that their sister, e no go get happiness, e no go marry, e go dey pack all the money wey go take leave him marriage, dey go. What about that one, my sister? You know say that girl na Europe here e dey, and their mama na Africa e dey. Before, from here to there is too far. You understand? Yes. The mama first lady o, the husband mama na Italy here e dey. Yes. Yes. But if dem from that side dey reach to German first lady house all the time. At any time wey you want to come here. Yes. You understand? Yes. And if e dey happen say the woman say e no want make e pikin marry this German first lady, no be wetin good. No be wetin good, my sister. So e dey be like that. And time still dey come wey e be say this woman go love German first lady. Hello, good morning. You wan contribute? To talk for this. I don first greet you, my sister. Okay, good morning. Thank you. Now I just dey pause. You see this thing so when we just dey see so for online so. Even though German first lady e wrong, the mother-in-law also e wrong, the son also e wrong. All of them dey wrong. Because this matter no be wetin dem suppose to bring come out when they say everybody you go dey chook mouth dey put. Yes. Mona, pull love and like, abeg. Because as all those things dey happen, na wetin dem suppose to talk for inside house. Yes. Before that woman say make dem leave German first lady, me and you, we no know wetin happen. Yes. I dey hear you dey talk. I dey tell them make dem love and like the video. Dem say make dem leave you. You talk the reason why dem say make the woman leave you. Yeah. No. You no talk the reason why. The woman say make dem leave you. Na be wetin you talk about. All of us, we be woman, na husband house, na all of us dey. Yes. If something like that happen, you see am say your mother-in-law no like you. E get the way, no matter what. Even though you and the woman, una no dey communicate for physical, una go dey communicate for far distance. No be person wey you call, wey pick your call, no be you talk to, my sister. You know whether if dem call am. I no know that one. I no know, sha. Because you know why? Me wan first dey talk just now. I say na wetin dem suppose to talk for inside house. Everything wey dem talk come out so, na be wetin we dey hear. Yes, we no know wetin really happen. Yeah. Nobody know exactly wetin happen. Yes. Even though, no matter what, how your mother go be, dem no dey see bad mother. All of us, we don dey born. Yes. Let me say, as we just be now, when we just take dey suffer now, trying to take work. You look and say you wan go drop your children for school, you wan go do everything, but you get work suppose to go work. You no go fit go the way wey your mate to take go. No. Because of the children wey you born. You see, that make me dey so we are not gree work so. Everything. You sacrifice everything for your children. Yes. The time for your children to take give you water to take drink, dem no go fit give you water drink. How you go feel? It's bad, my sister. It's bad. It's bad. Because if we no treat this matter well, the end of the day, the cane go flog all of us when we no. E be like say you just dey enter o. Because me, I no join the German first lady. I no join your husband. I no also join the mother-in-law because we all know say e don fuck up. But the swear wey dem dey swear for your only son for social media is very bad. For that reason, you understand me? They are all wrong. They are all wrong, my sister. They no even supposed to even carry am enter social media. They no even supposed to carry am enter social media. All of us, we don dey born. Yes. We know the suffer. We know wetin we dey lack now when we supposed to get because of the children wey we born. Yes. The end of the day, so the time to come take drink water, Person go say that water we no go see am drink. Good morning, my sister. Abele, our sister Florence finish, okay? Favor. None of us go feel, none of us go be happy. Yes. Maybe we go still get this position when this woman still dey tomorrow. Yes. For that reason, everything wey we wan talk, make everything use e tongue take count it, yeah. Before e go talk put. Yes. Because we no know the day when e wan break tomorrow. Na only that word I get. Okay. Now take compare. For example, say We dey hear you, we dey hear you, we dey hear you. And the one marry. You go marry the wife wey I know say I no really like. For example, and on that time, I no gree put o. I no gree say make e marry that girl because I feel say you don't get respect, you no do this. As long say my pikin don go marry am, e born one for my pikin, e born two for my pikin, e born three for am. And I never see say my pikin come cry, come meet me say, "Mama, my wife, the wife don dey take care of her well." You understand? I never see say that they fight. I don see am say I dey always dey see my pikin dey okay. E dey fat, e get body, the children dey, my grandchildren dey okay. I go stop to try to make peace with them. God bless you, oh. God bless you, oh. God bless you. Because mo no encourage some mothers wey go your stand. After woman don born five children, four children, your mother will say you must still leave her. That one no be good thing. Me, I no go fit try am. I get son. I also get daughter. So my daughter go marry to a husband. My son go marry wife. Make we all talk the thing the way it be. You as a mother, you need to learn how to forgive and forget because of your son happiness. What about your son happiness? You have to also put your son happiness. Consider your son happiness, okay? You hear the video wey Sister Meg do? I don't know whether na lie, abi whether Na lie, na Precious Meg talk. They don go swear for Precious Meg. Na lie, na Precious Meg talk. Na lie. That video, they say e prick no dey raise again. Any woman wey e meet say, "Igbo, igba." No be me talk. Na lie o, na Precious Meg lie. Precious Meg, e don go carry juju for Precious Meg. You no know all this live video presenter, the way that they lie. You know how many lie they don lie for my head? No believe wetin you hear for social media o. E prick no dey raise. How e take born four children? Prick wey no dey raise. No, according to them, they say e no dey raise for another woman. E dey raise for where, only where that woman. Dey. As long you I don't know. Make dem two dey live life dey go. If me get I don't know. Sister. Mona, pull up a like, oh, abeg, pull up a like, abeg, make the video for go. Pull up a like, please, oh, please, pull up a like, please. Love and like the video, abeg. Your pikin dey okay. Love and like, please, now, please. Love and like, pull up a like. Abeg, oh, abeg, Mona, pull up a like. Abeg, na free, abeg, Mona, pull up a like. Make the video for go, abeg, abeg. Thank you. Mona, power tap, power tap. Love and like the video. Make for go. As I mute so. The prayer wey a woman supposed to dey pray for e pikin. Say make e marry a good woman. Yes. Make e go marry a good woman. Even though say oya marry okwo be egbe e mapa. That is not my business. So far the woman good for my pikin. And with the children, they are fine. They are okay. I see say my Na supposed to be every mother happiness, oh, my sister. Me, e like my pikin no give me money, oh, but my give me, me go see food chop. So far, make my pikin happy, make e born the children, make dem dey okay, make my son wife no dey shit on her, make e dey take off the children. Na that one I go be. Na be say I don accomplish my life this life when I come, oh. And you dey Europe, you no dey hungry. Wetin come concern you, concern your wife and your son and his wife? You wan go marry your wife? I don't know. You wan go marry your wife? More with your son. You wan go marry your son? Abeg you. See many single mother wey full everywhere. Some of them na their mama na make e go say no marry that woman. Any small thing, you no go settle them. You go, una don make women single mother everywhere. Mona dey talk true. Mona dey share this video. Mona dey pull up her like. Baba, the German first lady. As I see that woman, I see very hardworking woman, oh. Which man no go stay with that kind woman? Very hardworking woman. German first lady. Very hardworking woman. Your wife marry, your son marry that kind of woman. You no go happy. Eh? As we even appreciate God say we even see man wey say he wan take care of his wife, where he want the children. No be all men. This one still say he wan still take, he wan stand with the wife. They no still gree. You see? This is not good now. De mudane de te e German first lady de tu hu da no we no mother fun aje ma ni ya ri ebe ni ya kuli ya fua. Or ya mu ya ri Nigeria or they carry them go back to Italy. But they come here when German first lady ya na ri ebe no da fun ya na ri ni vie. They dey work hard. That one no reach where him mother to take forgive am. Mo dey talk true o. Mo dey talk true. Your life turn around for good. Na be the prayer. You marry man, your life turn around for good. You know say that man na Edo he know. Or let me say, as they marry so, they come deport his son go Nigeria. He go come talk say make he no marry her again. Abi things no dey happen like that for this Germany. Wey be say you seek asylum, they go deport your, they go Nigeria. Una own no be like that. The only thing, call your pikin, make una make peace. Try to love your wife, eh? Oh, when you ain't not here, Yes. You no fit lose that woman. There is nothing you can do about it. Where you dey go? Eh, una wan make una no see this woman take talk to single mother. Abeg, single mother too much. E too many, too many, too many. Oh, but you single mother, wey dey do her homework here. Okay, which wife you wan come marry? Make you go come pass that German first lady. E no dey. Which wife you wan marry give that man? E no dey. Eh? E no dey. You don born boy, you don born girl for your pikin. But make dem live their life, dey go. E no dey. Mama, abeg, no dey let dem dey swear for your pikin again. No good, mama. E no good. Dem dey use you and your pikin dey make money for social media. All those people wey dey join you or the one wey dey join German first lady, dem no like una. Make una settle una matter. Dem no like una. Dem dey use una dey make money. Which kind rubbish. Rubbish be all those ones. Una dey use una sense, eh? Eh, okwo no ma. Even though say the woman even senior my pikin, as long as he marry my pikin, my pikin dey okay. Yes, you born children for her. Una dey live well. Una no dey come beg me money. No be, you no dey shit, you no dey fly, dey follow any everywhere. Na only my pikin get her. Eh, na wetin good na? Egbe wa wo mi. Ah, ah. You go marry, okay, for example, say the mama, you go marry pikin for, he marry girl for he pikin. And at the end of the day, that pikin come dey beat this mama. How you go feel am? Why go okwe soro wa to boy ari e do yo we. At the end of the day, you no go, you go come that the way wetin that girl come dey do, you go come pass the one wey German first lady dey do. Na so e dey always dey be. Na we dey see am for Nigeria movie and the dey real life. Nugbe aya choose no wo kun we ni o kin ava wo un. O kin ava wo, e go give your wife miserable. E no go give her happiness. Your pikin happiness. That mama, I will try to make peace with my pikin wife. Because e don already born put. Obieyone, there is nothing you can do about it. If, for example, say e never born put, you for see the fight. As long say, oh, well, mama for the fight, I say my pikin, e no dey do well. If German first lady no born for how many years, I for the fight. No be say e don born, e born boy, e born girl. The children don grow. Mama, wetin you still dey fight dey put? I just tire o. So then children go see, dey see this thing wey dey happen for social media, grandchildren. They'll come see dey develop hatred for their grandma. Say, "Which kind mama be this?" Niche good, eh? Niche good. Not good at all. Niche good, niche good. Ah. Niche good. No be wetin good. You go for leave there alone. Ah, well, yeah, you waji ya, you go, yeah. Iya waji ya ku igo. German first lady we la go go we be imi a just wife phone. E no matter, according to you, say you fit dey beg, still beg. Because no matter wetin we want talk, still go beg your mother-in-law. Go beg am. Make dem start to dey put fire. Because you wrong, German first lady. Your mother-in-law still wrong, but make peace. Because the love wey your mother-in-law go give you, those people wey dey side you, they no go give you the love. The love wey you go still give your mother-in-law, those people wey still dey side your mother-in-law, they no go give am to your mother-in-law. And as that guy be so now, many people wan grab am. Many women. Eh, na he don make money now. His wife don make am be somebody. Na already made that they dey look for. already made. They no go suffer with now. Ah, a German lady or Omwegbe no ya mufua. God forbid. I go throw away your husband. See wetin you dey talk. God forbid. Who tell you say German lady? Na me go come suffer follow man finish. My husband mama go come talk say, make he no marry me, make he leave me, make he go marry another woman, make he no know how they take suffer am. Yes. Ah, can you imagine? Are you okay now? Now, some people come dey even dey follow the mama dey quarrel. Say it's not good. It's not good, my sister, because truth is bitter. We have to say it. The mother, make e no dey thank those people wey dey insult his son again. Yamwe bogbo we wa ya thank yan wa we se wa we se pomo pi apa nu mi. E ipon mi ya mama. Iya ju wa kun igo. E ipon mi ya. A love you no be where no nobody can ever love you the way your children love you. Your pikin, even if una dey quarrel, even if I dey quarrel with my mama, there is nobody I can use to compare my mother. There is nobody on earth. So we all know the truth. According to mama, you know say you know wetin your pikin need from you. Yes. If your pikin say make you dey dress well, say see the way you supposed to dress. As a, or if you be say the way you take dey dress, you no like am, or the way you take dey behave, you no like am. As a mother, still change. Yes. You are not a mother. You are not a babe. You are not a girl. He's joking. No, our dressing lifestyle, my sister, e no concern me. Oh, me, I go like to get that kind of mother. Oh. Although my mother don too old. My mother is going to 90 something. My mother is going to 100. I'm telling you. So if my mother dey dress like a German first lady mother-in-law, me, I like am o. There is nothing wrong with her dressing. Nigeria again now. We all know say our mother for Africa na wrapper dem dey tie, but you know say dem no fit tie wrapper for abroad here. The weather too cold. Mama, the Kevin, when I Kevin dem dey call the bros. The mother na Europe mama no. Anything when you know say pikin dey quarrel with her. Yes. You understand? So yes. Things dey wey dey do wey pikin no like. Yes. You need to change. You understand? I no sure say na because of the dressing na dem dey quarrel. The truth is bitter, we have to say it. Dem dey quarrel because of say he no like German first lady, no wan make him marry am. And German first lady, dem don born four children. He supposed to love her because of the grandchildren, even if not be because or because of his pikin. He need to. You no fit choose for your wife. You no fit for your son. You no fit choose for your son. I beg, madam. He no go fit choose. For me, oh, now the wife say my pikin bring come. If I be not like the girl, I see say the girl good for my pikin. You know, I no see say my pikin he come slim like another thing, or he come dey fight my pikin, or they disrespect my pikin. I dey see, I say everything good. Agwalo, my sister, and egbe oko we. Na gbore ma owiwe. At least your pikin, e go dey live well, everything go dey fine. Children dey, dem no dey look for pikin now, nothing, nothing. Eh? Why ye gwalo wa gbon? Eh? Why ye gwalo? I see say my boy pikin marry wife, and the even though say I be don't like the guy, the girl babe before, the girl wey go bring come, I no like am. The moment I see say the girl good to my pikin, wetin I come dey fight am dey put. So no. Wetin go make you happy? It will make me happy. Yes, now. If my pikin, the girls bring husband come, and my baby girl bring husband come, say, "Mommy, I like this, I like this man." I say, "Ah, oh, mommy go say, oh, mama, now what are you going to So what you going to do? Yeah. Off we gbe a. Wo je we a. We do ya ni like e we eh. So enu we like me like e. Na so we just be. Like e of a man, ave e we very oni. Eh, no fit talk say na man, na man who don the guy lele. Ebi nu we like no ori ogogo nu we. O very ogogo ni me. So Kakabo. So far no am ogogo. Eh. Ije la wo wo. Eh, okwo bie. Ije mo give no o bie le nu ene. Eh, sie. Eh, sie tatata be media. Egebu wa igare bidia. Edo ya kpita ogukpo wa. Ogwo Oh, one hour. Ukpo e, oh, anabe time. Kakabo. Eva wa ya collect. And They dey put fire. Where Ijo da for where u wrong give ba. U get Tony. Ijo da for wa no. Oh, see saga no kpokwa na because that thing we may be hon, I feel so bitter. I was so angry wey German first lady but he go take me very honey. Now only there she for wrong, eh? She don't supposed to say that one. Good morning, pretty. Thanks so much for joining. Please, guys, pull over like, my people. Pull over like. You know? Sometimes agbona, some people no dey reason their word before they dey talk and come back for inside. Now the way you just say come out, what that bua. It be not mean am like that. Oh, now where people come dey flog, I go come know. Good morning, oh God, God. Thanks so much. Mona pull over like for this video. Wala, make the video for go. You know say we be woman, so wrong give ba. Yes, we are fine. Your family. We are fine. Ijo da for we money. We ebe nu tani. Or wrong. We uteta bagita. We are women. Yes. Good morning, Simon. Thank you. Good morning. Vani ona wrong. Vani oni ya ga agbeji. Now that one I dey beat and put. Because you're not supposed to use that kind word at all. Yeah. E wrong for there. E wrong, e wrong. Wrong, yeah. She wrong. So you have to beg your husband mama for that. You go beg her. Even if your husband mama wrong or not wrong, you go beg. You go still beg. Me, I'm the way me look Jama first lady, you go still beg. That's so you go still head down. Because if you get wahala with your family, your husband family, now the woman they always dey beg. Wahala, wa gbi, wa mozo you talk. If na they even wrong you, you go still beg. It no matter now because if you love your husband, make peace for reign. Because na so that they carry their body. You understand? So you just still beg for peace to reign. Doesn't matter. Una no let people with their own wahala, family matter worse pass una own. Make dem come dey use am feed, dey talk anyhow put for inside. Everybody get you for body. Yes now. But dem come dey talk for una matter. Yes now. Matter outside. Come dey put fire, dey drag the matter, make e no finish for ground. Nene Jama first lady mama so wa ni bu ni mu enyan. Oguwa ro wa gbe una o do na body. Jama first lady yo better pass una o. Una if they talk and come outside, they smell like shit. Emi ọkpa ni me yan ita we iri abegu yan iha. Iya ya wa no. Yan ya wa ri abe. Ekede Jama first lady na ri abe na hi. We no na we ijo ta fi en ke me ke ho, e ba no na ri abe. O wa ri abe be ba. As long you we ke nu we na we ri abe mama. Ore we na we na get your Jama first lady. O se no we na we gu ijo ta fi en. Yes. Because oheke okwo ga ibie no ma ne, owo ho ma gi no mu wari e ne, wari e ne. Wari e ne, wari e ne, there is nothing you can do. If me now, if I marry, my mama no love my husband, he no get choice, he must love her. Or if my marry me now, he mama no love me, he no get choice, he must love the woman because you know why? As I say, two of them love their self, they are happy together. You want come spoil your pikin happiness. I don't know. You want come spoil your pikin happiness. Because this life, to get a partner where you love is not easy. If you find one, if you let her go, life go hard you. You come dey meet the one wey be say you no like, wey no go stay, wey no go stay. Now you dey see some women, they will get different, different men wey they don for born for, wey they don follow. Because they don use their first love take play because of their mama, because of wetin people talk, because of if you drive your first love, e dey hard before you get am. You know wetin some mama don do? I'm telling you. Wetin some mama don do our young, young ladies no good. Like the way the mama, this grandmama dey do so. Na so some men, some mama wey see born some ladies. Na so they take drive their future wife o. They go, you know say if na some men wey get small brain, they go really listen to wetin their mama talk. E go leave him wife. Life go come dey hard am. Agbon ju wa logo e. Many people don, because of their mama, drive their future wife. At the end of the day, na dem come dey regret and say, "Na my mama o." Your mama don live e life. No let your mama dey choose for you. If you choose woman, you love her, dey with that woman. The woman dey give you joy. Wetin you come dey find dey go? I just tire o. Abi your mama wan dey knack your cassava? I just tire. Eh? Mama, Many men get experience to talk about this kind of issue wey be say their mama drive their wife at their young age. Dem come go carry woman. Another woman wey go come carry, dem no last again. Yere re fianwu. Their life go come miserable. Make una no let another person dey decide una life decision for una. Una get right to una own life. Don't let anybody choose for you. If una just know, see woman, I know say una really love her, and the woman really dey, e get character the way una need her. If una parents say make una no marry her, but I come marry her, as e be for women, na so e still be for men side o. Yes, so na the both sides. Some women today, they no marry. They no marry. So, no be only ordinary man dem take dey talk to some o. Dem go dey do one native doctor, go to one native doctor to other. So, scatter relationship for Europe here. Make marriage don settle for the woman, or make marriage don settle for the man. Yes, na their way be that. The man bring wife. Here your boy, dem use am drive the woman throway. And then they come make the woman take bring husband come. Dem, that one you call, dem say, "Mama, I don see husband, I wan marry." Dem say, You don see your husband. At the end of the day, dem go do something, take scatter that relationship. And when dem take do am, the way I see dem take dey destroy women when e be say dem get belle, "Mama, I don get belle o." Before tomorrow, before 1 month, you see say the belle don spoil. Yes. As a married woman, if you no dey live with your mother-in-law, your sister, if you get belle, keep am to yourself. No tell anybody. Keep am to yourself. If you don born finish, tell them. As far as say dem no dey see you. I just tire. Sometimes you person is supposed to dey keep Secret. Some secrets. This one na general. You talk am general, no be this family I talk am for. You understand? But wetin dey happen for life? So women, dem no gree born today. Na family cause am. Na e cause am. Dem just see you, dem no just like you. Why you just see person, you no just like am? You no go wait make you know the person, you just hate am. You say, "Lala, your pikin no go marry am." That thing dey happen for Nigeria well well. Dem don first born one pikin for one man. E dey happen. Make una put love and like for this video. You go say, "I no just like am." Dem begin dey fire the woman. Dem begin, and where dem dey mostly dey so say if the woman no get money, no get income, dem go make sure say dem pursue that woman. If e quick and get belle, dem go use am turn to single mother. Anybody wey dey do that thing because you no just like the woman, e no go better for you for morning, e no go better for you for night. You go just destroy people wey love their self because of say you no like the woman. You go destroy the marriage. What is your gain? What is your gain? What are you gaining? All these things have to stop. Na im make so many single mother full Nigeria, full the world today. Dem go make sure say dem stand put. Dem go use life difficult for their brother. Their brother, dem no go give am money make e take care of himself. Dem go. Wetin dey vex na small small thing? Eh? Scatter am. Many marriages wey be say scatter today, many single mothers full outside. Na family members, some family members, they are so wicked. Dem go enter inside. Dem go scatter, and these things have to stop. Na that time the man come talk say the woman wey e born for him no get character. Na that time the woman come talk say this man no like am again. E go just stand. After you don scatter am finish. Go, so go just dey talk like dey go about the woman. No be say e do anything o. E go call this one. You no see brother new wife. That woman na bad o. That woman, e go just dey destroy am. And you yourself, you be woman o. You no know say wetin you do another person, e go still come back to you. You point one finger to somebody, the rest dey come your body. Anything wey anybody sow for this life, you must reap am. If you no reap am, you get daughter, you go still reap am. Na wetin you do to person, that dem go still do to you. Many women dey single today. They be single mother today. Na because of family, na scatter their marriage. Na scatter their marriage. Na few men, na e be say na they just take the decision, say they love, not they leave the woman. But 100% of single mother today, na family na dey scatter am. He said, "Good thing, where you dey go?" He said, "Na front. Anything you plant shall be reap, you shall reap it." Yes. Who plant yam? I never see who plant yam, he come go dey reap plantain. Or who plant melon, come go dey reap pepper. E no dey. Na wetin person plant, e go reap. Yes. You understand me? Yes. Wetin dey vex me, so most of our ladies dey this country, most of them no born. Because of family problem, they wan carry family, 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 family. At the time when they say they take settle down, even when they see a rightful husband, they no go marry. They'll say, "I never do this one. Yes. I never do this one for my family. I never do the second one." At the end of the day, they'll come old. They'll come old. They go come old finish. Come enter menopause. Na then they'll come realize say, "Hey, time don go." Time don go, they'll come dey cry, they'll come dey say na wish na cause am. This man be come that time, oh, he be say he like me, oh. I say I no wan follow am, oh. You know, I say I just follow that man that time for young, I for don get my children, oh. But that pikin when I young, oh, you go say that pikin when I young get for am that time, you come go abort am. So then I no come get pikin because of my family, because of my this, because of that. Eh? I just pray, oh, may God, make them make peace. Make them make peace. Family, may God give them peace. That heart of peace, peace. May God give it. May God make peace. May God put peace for the family. Mama, please, Mama, try to love your wife. Yes. No be everything una dey talk for outside. Everybody get you for body. Everybody get you. God go bless you for this one wey you talk, my sister. God go bless your household in Jesus' name. Everybody get their own for body. Family matter, gege. Na everybody dey. Gege. Na everybody. Who in family? Where they for not dey quarrel, my sister? We have a settle. We have a settle. Yeah, yeah, Arigo. Mama, I love you. Mama, I love you. Now, na the viewer wey dey collect. If you don't drop, I go say, ah, view enter. Oh. View enter. Oh. They wait for more 10, they may cash out. The love wey your son get for you, they can never get it for you. They are just creating problem for you and your son so that they go get viewer wey go watch them. You just see some platform now, the TikTok now, all of them go just complete. They discuss about the German first lady and the husband, the husband mama. Yes. And all those people now, they are all worse pass. They're worse, my sister. You can say that again. They just be like say person wey be say e get shit for nyash. You open and they look another person. You, he come forget say that person dey look your shit. You see? Na so e just be o. It's not easy. Mona, pull up a like o, make the video for go, my people. Thank you. God go bless you. Thank you so much. God bless you. Thank you. Eh? Thank you. I really appreciate you. So, my lovely people, if you want call in, you want contribute, my number dey there. You can call in to contribute. This German first lady and the mother-in-law and son, so make una sukwa nike, because una all dey una body woto woto. Una all dey una body woto woto, because at the end of the day, my people, nobody is perfect. Nobody is perfect. German first lady, na so e do, na so e no do, na so e do, na so e grandma, mother-in-law still do. All of them do. But I know say German first lady, you na wife, calm down. Be calming down. According to you, you felt they calm down before, but the woman no wan hear. He wan make you leave a pikin. You no go fit leave a pikin. The whole world don hear now. Our eyes on mother-in-law. Mother-in-law, leave her make he enjoy marriage. Our eyes on you, mama. She go respect you as a wife. I know she will definitely apologize to you no matter wetin you do. She need to get forgiving heart. Mama, you also, may you get forgiving heart. Get forgiving heart because of your son. Forgive and forget. May peace reign. May you no come go dey thank the people wey dey insult your pikin. No go dey thank them because na your pikin. Omo agbese, onyeme se no bioi. Omo na agbese, onyeme se wo evi bioi. So mama, abeg, una try tell people wey dey carry this matter make dem rest, because the love wey you get for your pikin, dem no go get am for your pikin. The love wey your pikin get for you, dem also no go get am for you, mama. Dem no go get am for you. Iya ya we kun go, mama. Dem dey use you dey make money. I'm telling you. Your daughter-in-law love you so much. She love your pikin. Na make am give am four beautiful children. Is there, come rain, come shine. E no easy make husband and wife come Germany. Dem no get document. Today dem get document. E take a good wife to stand for your husband to succeed this Germany. You know, you come without document. Today you are documented. E no easy. If na only that one wey your son wife stand for your son, he's now a documented man. He's living well. They are living well. He's living well with his children. That one alone supposed to dey give you joy, mama. That one alone, because some people dey come with their family, dem go deport dem go Nigeria, or dem deport dem go back to Italy. But your son and his wife own no be like that. Dem give the document, they are living well, everything is okay. That one alone supposed to be your joy. Because I wish say you drag dem come out for social media now say you dey call your son, e no gree pick. You wan talk to your son, even if you no wan talk to his wife, because through your son you can talk to his wife. Say you come dey call your son, e no pick. You come cry come out, I dey call my son na because of his wife o. We all know as we take cane your daughter-in-law. We go drag am. But you no call your son. Me, as the love wey me get for my pikin, if you no call me, me go call am. If you no call me, me go call am. And I don't see the reason why I no go like a wife wey bring come for me say he love am. Any woman wey bring come for me, I go love am. So far, may love my pikin. May give me grandchildren. Make e take care of my pikin. Make e no put my pikin for wahala. Because some wife dey wey your pikin go marry. Your pikin no dey thief before, e go come dey thief. Your pikin go come go prison. E dey. This one no be like that. So why you no go love your pikin wife? Because some women dey for this abroad. You go go marry to the Maclean wey enter this shell no gree comot. E ga. Na my house wear be this. I be don comot, I no gree comot. You understand? So, my lovely people, as I was saying, my lovely people, as I was saying, eh? So women dey go reduce your pikin. E go reduce am. Make una put love and like for this video. Make we dey tell each other the truth. Because single mother too many for outside. Most of them na their mother-in-law, their father-in-law, or family people. Na dem dey scatter their marriage. Because dem no like the woman. The woman go come dey suffer, dey go. Na papa and mama na dey take care of pikin. Make una dey try to dey take things easy. No be everything dem dey quarrel put. No be everything dem dey quarrel put. If daughter-in-law no show mother-in-law love, mother-in-law dey show daughter-in-law love. If mother-in-law no show love, daughter-in-law also dey show mother-in-law love. Make we dey take things easy because of the children wey go come suffer everything later if una end up scatter the marriage. If una succeed, una plan, na the children na go come suffer am. Because why? The children need their papa, they need their mama. Thank you so much. Oh, thank you. I love you. You understand? We all get experience. We all get something to talk. But family matter, no be wetin dey carry come media. In one way or the other, Family don do us, but we just have the heart of forgiving to move on, move for the happy like family. No be say everybody never taste am one way or the other, but we learn how to forgive and move on. So, German First Lady, please forgive and move on. Forgive. That space where you take love your husband, try. May you let go. Thank God say the whole world know. If you let go and forgive your mother-in-law and beg her, because now you go always come down for her. She no go come down for you. That mother, na mother, no matter what, the time wey take suffer, take care of your husband. You need to give her that kudos. That is why you deserve to come down. Come down, not me make you be fool. Come down, make you a good woman, a good mother, a good wife, a submissive wife. That one not make you say you be fool, you be mumu. Just come down. Mo na use shame catch all these people wey dey use na cash out for social media. And mama, mother-in-law, abeg, Sukwanike, Sukwanike mother-in-law, take am easy. These are your own, no matter what. Sukwanike, stop tagging those people wey dey insult your own son, your lovely son. The son wey make you happy, the son wey make you proud. Because some mothers, their son dey inside prison, inside kirikiri. Your own dey outside with your family, happy. That one has reached to give you joy. That one reach to give you joy. That one reach you to forgive your wife. That one reach you to forgive and forget. Mo na make peace. Mo na enjoy the few years, because nobody go stay for this life forever. The few moments, the few time wey una go spend together, make una make am enjoy. Make una enjoy together as one family. Even if una not dey the same house, just call, "Grandma, how are you?" You talk to your grandchildren, you talk to your son wife, your son wife talk to you. Period. If una like to see each other, una go see. Make our time together, family time. Nothing dey this life. Each one people come dey talk. The one wey una all even better pass come dey talk. "I love grandma. Nenemi, his son na bad. His wife na bad. His husband na bad." You not bad. You not bad. People wey their own worse pass, na dem dey come out, come dey carry people matter, dey put for head, dey talk and dey put fire. Dey put fire. How you want to enter son and mama? How you want to enter in between them? You no go fit. The bond is unconditional. It's unconditional. You can't enter. Even if they talk say, "I no like my mama again." Mama dey talk say, "I no like her." Make dem see where for settle. Just now. They go put you for far. That is, they'll throw away you. You are already said it all. Well done. You understand? Una leave these people. That one they come, if they call Kevin and say he fat like he do, now say he do this one. Kevin better pass you. Kevin dey better pass you. German First Lady better pass the woman wey you put for us. Better pass the woman wey you put for us. Because the people wey better pass now for this media, now they always dey talk to the insult. Now no dey like talk to the people wey una better pass. We all know say na this social media for dey happen. Ema no ma so wa wa rovie. Ema nu wa ma se wa go eguan. Because all of una wey dey beat them now, they better pass una. Mama la go go. E ga give an ivi we ma se ni aro vivi we. No matter what, German First Lady na your pikin. Your son na your son. Because as soon as you don marry your son, automatically it's your daughter. Una enter house. German lady, no really mu oge nyawe for this matter. Ya mu ebo gbiyan. Dem say juju no dey kpai person. You go use one show example one day because una too dey lie for this social media. Una too dey use lie lie dey do saga. Because the one wey me your year na so German First Lady, na so this one, na so this one. E don go carry juju o. For those of una wey come dey talk say na so German first lady husband body no dey stand for another woman body, na only body. Say e do jazz. Person wey talk am, the platform wey dem for talk am, e don go carry juju for the person. Una no dey talk lie again for person wey better pass una for body. Na before those days wey the new start saga, na people dey believe wetin una dey talk. Nowadays, nobody dey believe wetin una dey talk again because dem know say una wan talk wetin people go make people watch una. Na that viewer, na that viewer. You go dey talk lie to take get viewer, to take make money, but you dey destroy another person. You no know say the one wey God go do you, na go worse pass the one wey you dey do person. You go dey deformate people character. Dey lie. Dey lie wetin person no do because of viewer. Abeg, una dey put love and like for this video. Make this video for go. Make Facebook for share am, beg. Make Facebook for share am. The one I take dey share that bad thing wey dem dey do. That lie lie wey dem dey talk. That lie lie wey dem dey talk. Say na so Papa Kevin body no dey raise for another woman body. Na only German first lady body na for dey raise. That one na love na. Na love. But one I come talk say use jazz. One I come talk say e use jazz. Na love, some men be like that. Some men be like that. One I come dey talk say e use jazz. That one no be jazz o. That one na love. Hey, my sister dey call me o. Hello, mama, ire life ya te wewere gbe baba na ya ofe ne. Okay, mama, lie. If I pray me my video no come out, so e still dey. That one na love. I'm telling you, if your husband is used to you, if he truly love you, if he go knack another woman, he no go come. He no go come. Because the way you take dey give am different. Because he's used to you. He's used to you. He no go come. He no go come. Unless say na very useless man, anything under skirt. Then he dey shook and put. That one na useless man, yeye man, useless man. No pray for that kind man for you. If man truly love you, he dey always dey knack you. He's used to you. If he go carry another woman, ere, maybe he dey with you 30 minutes or marry. But if he dey with his wife 20 minutes, 15 minutes, already, because he's used to it. He's used to it. He get the way the wife go take open her, put one leg for Kaduna, put one leg for Jos. He know how he take dey make his husband happy. The husband also know how he take dey make his wife happy. But if he just go meet person, another person wey he no know, he go just say, "Abeg, wear your cloth, I don tire." He go run, go meet his wife. Those are men that truly love their wife. No be juju. If man love his wife, una say na juju. But if una no see that kind man wey love una, una go talk say he no love una. We all dey pray for man wey love us. He like make una call am juju, e no matter. If man truly love you, I'm telling you the secret of marriage, the secret of love. I'm telling you, if man love you, if he love you, he dey used to you. Na only you one dey knack. If he travel go anywhere, if he see kpekus, if he do, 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 he go comot. He go say, "Ah, this one no be like my wife o." That one no mean say na juju or the people or the mumu. That one no mean say na juju he use, no be juju. Na just that he's used to his wife. He love his wife so much. His wife know how he take dey open her for am wide. He know how he take dey give am. He know how he take dey press his button. He know how he take dey give am. That is just the fact. No, na stop, eh? Because of viewers, social media money, because na bad thing na una dey share, na una dey like. Make una put love and like. Anybody wey go come watch this video, no put love and like. Why go ya mwe bogbugwa, ya so amwe bogbugwa? Because una dey learn well well from my platform, una no dey put love and like. Una dey forbid to like person video. Una dey forbid. See video now, 1 hour, una no put like. Una no put like, 1 hour video. No like. Now, I know how many people wey don come here since comot. Una wicked. I no gree for una to this year o. Put love and like, I beg. I use God take beg you. Love and like this video. Make the video for go. Una just dey watch person video. Watch person energy. Later una say una no send me. Me, I send una, make una come still watch. So I go say go work. This one no be work. Make una put love and like o. Thank you for those good people wey dey put love and like. God go bless una. Daughter of Grace, thank you so much. Make una put love and like for this video. See, no love and like at all. Abi na Facebook dey thief the love and like. Make una put love and like, I beg. Make una stop this thing. Make una stop una evil heart. Una see there where dem for dey do bad thing, una dey put love and like. Una see where dem for dey do good thing, una dey talk say this world e get as e be. No know that say na una wey dey inside na wicked, na bad. As I don tell them now, make dem put love and like, dem don run comot. Wahala here. For those of una wey no wan carry my love give me, una dey carry my love dey run comot. Una no go get love this year. In Jesus' name. Amen. Those of una wey carry my love comot, una no go get love this year. Wa wa love it. Wa wa love it. Wa mi gogo. Because I need am. I ask for it. You have to pull up because na love na dey make the video dey go. You press am na free. Just press am, press am, press am. Umie love, umie gogo vukpona. Because you watch the video. Can you imagine? You just dey watch how many love and like dey. See am, here real love yo. Na free, no be money. Just to press the love. Press am. E dey there, touch your phone. You lazy, but you dey hear. Apart from those people wey keep am for ground, dem dey do something. No be una dey talk o. Those people wey their hand dey too old, dem dey look like this. Dem no fit press am like this. Why me love you? We hear no be I to ngwa kwe to ngwa. No be lie, na true, na my work I dey do. Wetin I ask for you, you go do am for me. Why me love you? Why me gogo? Person go your talk, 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 put love and like, put love and like, put love and like. Those good people wey dey, you no need to tell them make dem put love and like. They'll just do automatic. Those good people, you no need to tell them say make dem put love and like. They'll just do, you just say automatic. They'll just dey put love and like. Those good people, na God go bless you now. Dem no dey understand why God dey bless you. Na your good heart na dey make God dey bless you. If you get good heart, you dey watch something, you like the thing, you like and you appreciate am because na strength, na time na dey use. Your only appreciation is to love and like the video, but you don't want to do it. That is the only appreciation you can do for me, but you don't want to do it. So for those of una wey put love and like, God go bless una. Thank you so much. I appreciate. I appreciate so much. Thank you. God bless you. Thank you. Because you know how it work on social media. You love and like the video. Na only that one na you fit do for me. No be person dey give me star. No be person dey give me star. Some people dey just give you star because they like your video, because they like you wey you no fit put love and like. Na you fit give me star. Na you fit give me star. Eh? You wey you no fit put love and like for this video. Na you go fit give me star. But if na you, you want make dem give you love. You want make dem give you like. But if you go to another person, you cannot give your love and like. It's not good. Change. It's new year. Do what you want others to do to you, to others. This life is simple, e easy, but na the people wey dey live inside, na dem be the wahala, na dem be the yawa, na dem be the problem, na dem be the whole thing wey the world dey pass through today. Na dem be the whole thing, the whole crisis. You understand? Na dem make the world be like this so. Wey be say a lot of things dey happen. No love again, no love. Before Korah come sing, "No love, oh, no love." She know why she sing am now. Really, there is no love. There is no love. A lot of wicked things dey go on nowadays. A lot of wicked things. Wetin dey only dey give them joy na where they see say they dey bully another person, they lie against another person. Na that one dey give them joy. Nothing good dey give them joy, happiness. Na only wicked things, evil things, na dey give them happiness. If you see where they dey put fire for papa, mama and son and daughter-in-law now, they go dey put love, they go dey swear for them, they go dey happy. Na that one, this is the world we are living in. They don't like good thing again. They don't like the truth. Make I off this live video. I go see you later. I wan call my senior sister. See you guys later. Thanks for watching.